Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Arkanor mari Rohingya koumor uore zulum gorér ar military koumor torfóttun ziín military council asé, ítara koumor uore game ókkol kéladde, inor babote ar dec bidecor mari ziín niki hálot ókkol Rohingya ókkololla buliyóre gorér, inor babote ar Rohingya ókkololla duniyar muntu monca zahir goríbolla kucíc gorédde, inor babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 16 tarík Me 2024. Ziyán niki Tendue asé, Tendue mare ódode ziín niki musolman ókkol asé, hás gorí Kammeng Muslim buli hoó za, ítarar uore military council or ódode Rohingya ókkolore zendilla zulum goré, tarar uore yó zulum goré, tarare tháiyonta manileyó musolman de híanolla buliyóre zulum goré. Arkanor ziyán niki Tendue town asé híanor lenti ziyán niki fara asé, fara híanor mare beca beci Kammeng Muslim ókkol táke, híanor mare military council or torfóttun dhoóñr átiyar maronor zoriya 10 zon foijjonto héndilla moijjé, ar háñt zon foijjonto beca beci zohóm óiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla moijjé de héçe óilde Ú Yinle 47 bosór, Ma Ngele 25 bosór, baade Apule 21 bosór, baade Mongle 26 bosór, baade Ma Mepu 27 bosór, baade Mong Thiyueng 47 bosór, Do Meliyeng 75 bosór, baade Tenteng 63 bosór, baade Maiyeng 55 bosór, aró ziín niki zohóm óiye hítarare ehón dhaktarhánar mare bótti goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar 2012 baade lótiyóre Mog military ziín asé, ítara musolmanor uore nozoriya ek dhilla, hár mikkáttun musolman ókkolore tarar dórmor ulda de híanolla buliyóre zulum goríbolla kucíc gorér. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyóre Arkanor mare beca beci Rohingya koumor uore zulum gorér, zibá Tun Myat Naing asé, híte war criminal ekzon, ar military council ottún senior general Min Aung Hlaing ítarare ICC tuliyóre sáza donan beca beci zoruri buli hoi Rohingyar héndilla elómdar ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ehá ziín Arkanor bútore zulum gorér, híinolla buliyóre Amerikar mare asé de UN or headquarter, híanor muntu 18 tarík Me 2024 or din ziín Rohingya ókkol asé hítarar torfóttun Rohingya ókkolore hefazot goríbolla, Rohingya ókkolor janore basaibólla buliyóre héndilla tará uggúa demonstration goríbo, zibá niki nizamor sáñte dui lombor genocide Rohingya koumor uore Arkanor mare Mogodda military miliyóre gorér, iínottun duniyaiye Rohingya ókkolore hefazot goríbolla buliyóre héndilla Rohingyar kessú organization or torfóttun entezam goijjé, aró hítarar torfóttun Amerikat asé de zedún Rohingya ókkol ar oinno musolman ókkol ar héndilla oinno activist ókkol asé de hítara beggíline miliyóre héndilla Rohingyar jan basaibólla buliyóre dorhás goríbolla añárar torfóttun tuáñrare dawot dir buli hoiyóre héndilla leikké. Ar tarár torfóttun héndilla 18 tarík Me 2024 zibá cántir sáñte uggúa demonstration goríbo dinor 12 baze lótiyóre, yáni házinna duijja 12 baze lótiyóre 2 baze fán foijjonto tará demonstration uggúa goríbo buli hoiyóre héndilla tará ekkán elannama niyalaiyé. Ar héçe bútore contact goríbolla Jaber hoiyóre ekzonor nombor diyé, ar uggúa Naseror nombor diyé, ar uggúa Muhammod Yahaya, ar uggúa Cokot Ali, Cosu Ong buli hoiyóre asé de tará sairó zonor nombor ókkol diyé. Kiyólla hoilé Ruáingga koumor fara ókkolore laráir moidan banaiyóre militari edde Mog bagi duniyu fatiye Ruáingga koumore thal thal mari féledde yíanolla buliyóre aró zan ziín niki Ruáingga ókkol asé itarár zan no zaití duniyaiye hefazoti entezam dibolla añárar torfóttun endilla dorhás goríyum, endilla hoiyóre 2 gónta foijjonto demonstration goríbolla buliyóre tarár torfóttun entezam ókkol goijjé. Arbar híinor ulda ziín Mog ókkol asé, itarár torfóttuno 19 tarikka gua endilla demonstration goríbolla tarár torfóttun elannama niyalaiyé, ziyánor mare UN High Commissioner Volker Turkor torfóttun ziín niki Arkanor babote report niyalaiyé, híin Arkanor mare ódde halot híinor ulda óiye buli hoi, híinore golot information ókkol tuille, golot report tuille buli hoi, UN High Commissioneror hélaf endilla demonstration uggúa goríbo, ar endilla ziín niki ulda fulda tará piain goríyore demonstration gorédde híbar zoriya beca beci muckilati halot ói zaiboi buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá za. Ar Arkanor mare military council loiyóre laráire bon goríbolla buli hás gorí ziín Miyabái Mahamá Apue tinnúa asé de itará loiyóre military council loiyóre zibá niki Cinar hókumot asé hítara dormiyanittú tágiyóre ziín Apue tinnúa asé híinore Kunming town hoóde híanor mare goto hailla uggúa mocora tará dormiyanir mare gorá diyé, ar mazóttu Cina tíyaiyé, ar ziín niki larái ókkol ór hás goríyore Arkanot, Cempinit, Muempinit, ziín niki Arkanor mare beca diya larái ókkol ór, iínore tíya goráibolla endilla hotábattára hoiyé hoódde yíanore dahá giyé. Ar ziyán niki Me macor mare hás goríyore sairbar foijjonto Kunming town ziyán niki asé yíanor mare dui decór dormiyanir mare ziín sodori ókkol asé, iínor babote mocora gorí liyó híin kamiyab óiye, kintu Arkanor babote hás goríyore mocora ibár mare házir óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki military council asé, hítara dá átiyar dóijje de party hítara dormiyanir mare Cina dormiyanit tágiyore tinbar foijjonto endilla boithok boicce. Ar endilla ebar óilde sairbar ói giyé goi, aró ekbar endilla boibar asé. Ar Arkanor mare Mog bagi dá military dormiyanir mare endilla razinama óiyore laráire tíya gorái ze ziyán sar yíanore dibolla endilla demand mutabek kobul goráibolla kucíc gorédde yíanore dahá zar. Ar boithok híbar mare MNDAA baade PSLF, TNLA baade Mog bagi itará tinúa party military council loiyore endilla mocora ókkol goijjé hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Kintu ziín niki military council asé hítara ek kañódda héndilla eri nodibó buli hoiyóre yó hoódde híanore dahá zar. Zibá niki Mog bagi Thuaimiya Naing asé, ítar torfóttun hoódde, añára Arkanor mare zaga kobza goijjí de héttun ek inci dá wapes military re nodiyum buli hoi. Zibá niki Thuaimiya Naing asé, ítar torfóttun hoór. Zibá niki Thuaimiya Naing asé, híte hoódde añára kobza goijjí de zaga beca beci Arkanor mare asé, beca beci fara ókkol asé, guñça Arkan kobza gorí nofaillé yó zeddúr niki kobza goijjí, endilla zeddúr niki town kobza goijjí, híinor mare ek inci dá zaga añára military re nodiyum. Ossú zodi military loiyore Mog bagir dormiyanir mare razinama, peace process, zibá niki tebilor uore hotá óileyo añára honóttor mare ek inci dá zaga military re nodiyum. Ossú zodi endilla peace process mutabek razinama óileyo, zettún foijjonto añárar zibá niki confederate system, Kubain Sumpiyecce zibá niki asé, ibá mutabek no dóite gile razinama híba honóttor mare kamiyab noóibo, ar lagatar fozzat boni tákibo buli hoiyóre hoiyé. Ar honóttor mare Arkanor mare NCA sign goillé yó cánti hoóde yían nuaibó, zettún foijjonto Kubain Óuccoukuen nofa étukkún foijjonto buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé de yíanore dahá giyé. Kintu Mog bagiye ek inci dá zaga Arkanottún eri nodiyum, ar ziín kalla ókkol, Bangali ókkol asé, ítarar maabalaré añárar torfóttun sáf goríyum, en hoiyóre yó endilla hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín néki ehón Bangladecór kemor hálot asé, iínor mazé yó becá-becí hóraf ói zargói, din bodin Ruáingga ókkolóre dóri dóriyoré loi zargói. Becá-becí Ruáingga, cóta-cóti Ruáingga ókkole endilla WhatsApp or through report ókkol dedde, añárar bái loi giyé goi, añárar bóinor fua loi giyé goi, añárar nati loi giyé goi, añárar báiyain loi giyé goi, hénkoi hénkoi hañdi hañdiyoré endilla message ókkol der. Aró hoódde añárar message hín oinno kiyór hañsé nofoóñsaiyó, kiyólla hín hoói faillé añáráre mari félaibó de yíanor dóre zanor lalsí óile Allar waste tuáñra nohoiyó, en hoiyóre yó endilla dorhás gorér. Kintu ehón kemor mazé manúic ókkol foóila Mog bagiré dibar hotá accíl, kintu Bangladecór endilla saf donor zoriya, zibá néki A K Abdul Momen aiccé kemor mazé, híba baade lótiyoré maabala híba hótom ói giyé goi. Ehón military loiyoré razinama óibolla zibá néki Kokuling asé, ar hítar hozon fúañti ehón Mongdor mazé Kokuling ó fúañti giyé hoódde yíanor hóbor faa giyé. Ar ziyán néki Haindafarar gáñthi asé, military training asé, yíanor mazé ehón Kokuling sófor giyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar dunú uwar dormiyanir mazé hás gorí ARSA ar ARSO dormiyanir mazé yó ettefakor sáte Arkanor azadilla ham goríbolla Bangladecór hókumotor torfóttun ó ARSO re pressure der hoódde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla zodi ódde óite gile Ruáingga koumor ziín néki mujahéd ókkol asé, ítara zodi ettefakor sáte nizor maa bóinaindóre hefazot goríbolla, nizor hókkoré hefazot goríbolla buli zodi mili zuliyoré ham gorédde óite gile, incáalla Ruáingga koume hók faibó. Ar héndilla honó zonor zulúm hádde híinor bodola loibolla nizor hók nize fafán hár ekzone mili zuliyoré kucíc goríbolla ziín asé, iínoré goríbolla kucíc goríyo. Ar ossú zodi héndilla military ye hoódde hé mutabek miliyoré zodi gorédde óite gile Ruáingga koumor héndilla akúañiye dedde óite gile uggúa duniyar muúntu yáto Bangladecóre yáto UN oré dormiyanit rakíyoré tuáñrar zomin tuáñra hefazot goró, tuáñrar hók ziín asé iínoré furafur diyum buli hoóiyoré honó ekzonoré mazóttu rakíyoré héndilla razinama gorí baade Ruáingga koume military loiyoré hotá hoi faribó de, héndilla luwaiya goríyoré cóuwe ham gorédde óite gile military hoóde hín beiman, ítara óde inkar gorí dibó, zetún ammár tará kamiyab óibo. Kamiyab nóoité mojburir thaimor mazé tará gadari yó baf kuwabor hoóiyoré héndilla Ruáingga ókkolóre sáñti defán goríbo, kintu arekbar ódode Ruáingga ókkolóre héndilla terrorist hoóiyoré, Bangali hoóiyoré bair gorí dibolla héndilla military ye dhoilla bodhoilla ódode oinno agent ókkol estemal gorí Ruáingga ókkolóre hótom goríbolla kucíc goríbo de yíanolla buliyoré military loi ók, zar loi ók goi, Arkanor azadilla zendilla ók goi, tebilor mazé ham gorá foribó, kintu onorá ze moksód loiyoré gorór hían koumor moksód ówa foribó, koumolla faida ówa foribó, ar koum foroborti future generation ziín asé, ítara duk tokolifor mazé nofora foribó. E moksód loi zodi Ruáingga koumor hátire onorá jahádor mazé lamot óite gile, incáalla Allaye yíanor mazé kamiyabi dibó. Kintu ek báiyoré ek báiye hótom goríbolla kucíc goródde óite gile, tuáñra ar zonolla gañt kuródde óite gile, nizor gañtot nize foribá, hían Allaye yó hoiyé, onorá yó musolman báiyain ódde óite gile buzíba. Ar hás goríyoré aññí onoráttun eddúror mazé bidai sai, aññí onorár bái Abdul Hái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.